Tini belai kheno khakchango, tani hwnba tini chini kormi jara tongnai, tini samung hwnmaya, tini poriskar porisonno tonani bagwi chini Tiprasa wngwi tini ponchayat sap clean khlainani bagwi borok permission lagwino khlaiwi tini chini bororok jokhon poriskar khlaimani pore tini RSS ni gunda bahini rok tini chini kormi ni upor akromon khlaio. O akromon no chwng naisleo. Tini o omo hai khe je akromon chwng Tiprasa wngwi as a chini Tipra Mothani wngwi chini adong rokno chwng naiphini phaijak. Bibinno tini borokno ahato nungwi tini bwkha sao tani hwnba tini o omo hai je bumani RSS ni gunda rok obo chwng selengo. Tini o Bharat ni ekjon nagorik wngwi borok tini chini je poriskar porisonno tini as a ta hwnnai chini mukhyamantri wngthok, tini o chini pradhan mantri wngthok, joto borok sano je poriskar porisonno. Kintu o jaga o tini chini Tipra Mothani borok wngwi poriskar porisonno no borok naisle de naisle saimiya, kintu omo hai je poriskar porisonno je sara Tripura rajyo chwng khlaithai nango, obono tini RSS ni gunda bahini rok borok naichajakya. Oboni bagwi chwng obono naislengo, chwng tini chini je kormi rok bujakmani chwng obono chwng tibro birodita khlaio borokno, jate omo hai jate next time wngya twi chwng police prosason bai bo korok salainai. Obo jate in future o omo hai poriskar porisonno khlaitani o jate omo hai bada khlaiya twi. Tei tini je chini kormi charjon ahato wngha, chwng borokno naiphini phaiha. Phai naimani bibinno injure wngjak, yak rogo kwbangma bujakjak, tini bini yakung rogo kwbangma bujakjak. To oboni bagwi chwng tini khna, tini to chwng tei thangmaliya, khnapni bisingo chwng case rwnai, jate je je oporad khlainai borok jate sasti wngthok. Hambai.